fuanga e fausia le fale malae I Wellington. I se pepa whaamtalanga na sawi tua I le aso toa na I whaato a umatu, o lo o langolangoina I le ngata e taitai Pasifika, a o sui o le mana whenua. I lea pepa whaamtalanga, o lo o manino ai o lo o tutu whaatasi whanau Pasifika, ma sui o tangata Maori. E whaatu lea whale tele le ngata mo le ainga whaavau malo, a o se no fuanga mo tangata New Zealand uma. Whaaliai fo il whaatonu le whale Malai Trust, Adrian Orr, le maua lalo le loto e talia le te leo le langolango sua mo le whale. Ai mai se, o leo le atu I le o ngā totono Wellington e la talata I te papa, whaapea I le whale mataanga Wellington. Mai a Dame Winnie Laban, o le nei whale o se miti ua loa tau sanga o whawhau mai, ma o le a sanga whaamau sa liei whaasino manga o New Zealand o se atunu Pasifika. Ai mai ale asi papali I Tommy Scanlon o le haiko Messina o Samoa o loo I Wellington ta ua tele le iei o le whale malai le taulanga o loo whaieifa ai unga ai mai se o lona whaatusa tusanga I le Beehive. O le naunau ta inga ia mawhaio na whaamaunia uma whausanga ai mai so ngā luenga kone karate I le o ngā totono le lua whelua sfurma le tolu. To alua tangata mali liu na maua I le whale I kala I estete. Whapeo le pōla asa to na ina mā waitino mali liu o ila ua nei ina ua asia leo leo le whale mo siaki, ma o ila ua wa mali liu o le tamā ma le tina. Na amata leo ina ye leo leo ma whaasolo alato so eso enga masani le whale na mā wai, aluai mana nafi ma o loo fuafua e whaamaea I le so. Ua whaamaoni ai fo I leo leo e loo wa ai e sa ilia se isi e se whaatatau I le mali liu o ila ua nei, ma ua whaaftai ai fo I tangata lau tele I le fesoa soani. E le o mauti noe so e ngā scientisi, le mafua ango le to atele o li I mali liu I totono New Zealand o no le Omicron. I whaamau maungala talata I le lua vai tolu o tangata mali liu a New Zealand o no le Omicron o li. E ui e to atele atu le tūpau ta maita ia a fia I le virusi. O tinamta maita I o lo sa waile tu sama le 5% o tangata tau fia I le whale mai o no le wha mai. Peitai, o le tala whaanoa noa, o le se lauiva se fulu o tangata mali liwa New Zealand o nol COVID o alii, whaatusa tusaile na o le se lau se fulu wha o tinamta maitai. Mai lali iso iso ia Michael Baker, o lo tutusa nei whaamaumaunga maisi atunu o le kelope, o le mea fo ile o lo tupu. O nisi o scientisi o whaalia masalo, o le mawalalo white cells o le toto o alii, a o nisi, e le o manino ai ua nā oni māsalo salonga, e le o mawhaiona whaavaina ini so e suenga mau tutu. Mai Amerika whaapeto a tele atu ali e le wha o ngā ina ufi whafonga, ato ai malela matia o ngā luenga o lo whaafai ngā luenga ai whaatusa tūsai le tūpau ta maitai. Mai a Baker, e uia ese umatangata mo lato immune system, peita ai paule o le mea e mawhaio na suia, ma o lo toe whaamanatu ai lea o ngā o le tui, ai maiso le whai o le booster mo le pui puinga. Ua iai le popolenga I le telo siaki wa tā ua smear test tolo po ona o le COVID. Whaalia le popole o le Royal New Zealand College of General Practitioners I le tusa ma le 5 wafe o smear test tolo po, ma fua ele I mawhaiona whaiona o le whaamai. Whaalia I le whaatonu Dr. Brian Betty le whaapopoleina ona o siaki nei, e mawhaiona vave mawai, mawhaia isi tonga fitinga I vave puipuia mai ai mai le kānesa ma le tino puta. Mai le Cancer Society wo latu lapatai, e ono o atu waiti na isi mai wo whainga tā ona tonga fitia ona o le toe tuu I tu o siaki sā ta tau ona vave whaia. O siaki nei e māsani ona whaia ta I toru tausanga mawhai, peita o le pisi tele le COVID ai maisi o sā, o lo o le mawhai ona va aile fo mai e pe ona māsani ai ele I sau le COVID, o le mafu angale o le tolo po o le tele o siaki. O le backlog po o siaki nei wana o le tuu I tua, o iele mana ongo le kolisi o fō mai whaale a inga ia maua se tali I to tono le ono I le se fululua māsina. Ai mai le matanga luenga le soifua malo loina o lo o fautoina pele feso o tai mo fō mai whaale a inga. Whai watu I reporti o le COVID I le whai ungo le vai aso. Mo le ulua I taimi whaato ato I lalo ai o le se fulu wafe cases whaamawina I le community to tono le aso e tasi. Valu afe valu se lau se fulu cases fo il community ta ua mai ana nafi e tu sama whaasilsilanga le mtanga luenga soifua malo loina. I lea fwai numera e ono se lau wiva se fulu I latu o lo tau fia le whale mai, ono o le virusi whaatasi ai, ma le lua se fulu wono I potu ti ngā ina.
Se fulu walu tangata maliliu, ma o i lātou nei na uma soifua fesootaʻi ma le koviti totonu o le 5 soi o mai ana nafi, a o lea whaatoa ripotia ngai le matanga luenga. E sa mai cases an nafi, o le aso toʻanaʻi, whaamawina i cases for community e se fulu tasi afe, 5 se la wivas fulu tolu, cases na mawhaiona